Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke kawan-kawan sahabat main durian, kali ini saya akan melakukan pengecekan pengontrolan terhadap pohon durian saya yang ada di lokasi ini ya. Di lokasi ini saya tanam jenis durian musangking, oci, dan bawor. Kita akan langsung ngecek kondisi pohon durian yang ada di lokasi ini. Jangan langsung semprot ya, kita lihat masalahnya di mana saja, apa saja masalahnya dulu. Kalau memang itu ada permasalahan, nantinya baru kita lakukan tindakan. Tidak usah berlama-lama. Jangan lupa like, comment, subscribe, aktifkan loncengnya, serta share channel ini agar cepat berkembang. Kita langsung ini ya, pantau kondisi pohon durian kita yang ada di lokasi ini. Ini kita mulai dari durian musangking ya. Sahabat petani durian, ini adalah pohon durian musangking saya yang berumur sekitar 2 tahun lebih. Sebelumnya si pohon durian ini pada umur 20 bulan itu pernah saya lakukan pruning ya, untuk membentuk cabang produksi. Kemudian setelah itu saya berikan pupuk NPK 1616 dengan sistem piring menggali ya. Kita sesuaikan dengan tajuk terluar batasnya. Sebulan setelah pruning itu, dan hasilnya seperti ini kawan-kawan sahabat petani durian. Rubus muda, daun muda ini keluar ya. Ini ketinggiannya sudah 4 meter kurang lebih ya, sudah mencapai 4 meter di pohon durian ini. Kita lihat batangnya sudah sebesar ini kawan-kawan, sudah besar ya, cukup besar seperti ini. Kita lihat dulu dari sisi daun. Salah satu ciri-ciri bahwa pohon durian itu kondisi perakaran yang ada di bawah itu bagus, tidak ada masalah. Kita bisa melihat dari kondisi daun yang ada di atas kawan-kawan, seperti ini ya. Kalau daunnya bagus, hijau, sempurna seperti ini, tunasnya, rubus, tidak ada masalah. Saya yakin di bagian perakaran, di bagian bawah ini, itu pasti bagus, saya yakin. Kita bisa melihat ciri-ciri dari kondisi daun ini ya. Biasanya kalau daun durian kita bermasalah, seperti ada gejala daun tiba-tiba menguning, kemudian daunnya rontok, terus rantingnya mati ranting, itu menandakan ada serangan hama yang ada di akar. Harus kita pahami, sehingga sebelum terjadinya serangan hama, kita tetap wajib harus mengontrol kondisi pohon durian kita, supaya kita tahu ya, jangan sampai nanti pohon durian kita sudah terkena serangan hama jamur, sudah parah, kita baru melakukan penanganan, itu saya rasa akan sulit ya. Oke kawan-kawan sahabat main durian, kita lanjutkan lagi pada pohon durian yang lain ya. Kemudian ini pohon si oci ya. Tinggi ini sudah 3 meter up, sudah cukup tinggi pohonnya. Ini baru kita lakukan pruning sudah 2 kali ya, pruning fase 1 dan pruning fase kedua. Alhamdulillah ini sudah mulai tumbuh batang, sudah cukup besar juga ya batangnya. Oci ya. Kemudian ini adalah pohon si musangking kawan-kawan sahabat main durian. Ini ketinggiannya sudah mencapai 2,5 meter ya, hampir 3 meter. Ini sedang keluar kelas tunas, pecah, dan semua daun muda terubus ya. Namun tetap perawatan pada fase vegetatif, terutama pencegahan hama itu kita lakukan sejak dini ya. Jangan menunggu penyakit datang, jangan menunggu pohon durian kita terserang hama kita baru bergerak. Nah itu terlambat kawan-kawan, nanti pohon durian kita keburu mati ya. Ini juga jenis musangking ya, daun hijau bagus, normal ya. Sepertinya ini tidak ada permasalahan, cuma ini saya ketemu ada kutu putih juga ya. Ini kawan-kawan. Oke, ini pertumbuhannya bongsor ya, cepat sekali, bagus. Kemudian kawan-kawan sahabat main durian, ini ada si mas muar ya.
Ini pohonnya sangat gondrong. Ini di pohon durian ini sama sekali belum saya lakukan pruning fase vegetatif, sehingga kita bisa lihat seperti ini ya, gondrong. Sebetulnya ini sudah cukup sudah pas waktunya untuk dilakukan pruning fase vegetatif. Kita bentuk, karena kalau telat ini bisa bahaya, nanti cabang produksi ini tidak akan terbentuk karena kondisinya seperti ini, semeraut. Durian Mas Muar merupakan durian introduksi Malaysia ya, dengan klon di Malaysia itu D168 namanya. Kemudian ini ada jenis bawor, kawan-kawan sahabat durian. Kita tengok ya si bawor, kita lihat seperti ini. Ini beberapa minggu yang lalu tunas kembung, kemudian pecah. Alhasil sekarang setelah pecah tunas, daunnya rata-rata di ujung cabang ini sudah muda semua keluar. Umur pohonnya baru 1 tahun juga. Seperti ini ya, pertumbuhannya lancar, aman, cukup bagus. Namun di sini masih saja ya kita bisa lihat jelas ini ada serangan hama kutu putih. Masih kita temukan ya kawan-kawan sahabat durian. Hama kutu putih ini bandel sekali ya. Harus sering kita lakukan perawatan, kita semprot. Kemudian ini ada musangking ya. Ini juga umur 1 tahun pasca penanaman kawan-kawan sahabat durian. Kita lihat pertumbuhan ini sudah bagus, tidak ada permasalahan. Rata-rata di semua daun ujung-ujung percabangan ini sedang dalam kondisi daun muda. Ini tingginya sudah 3 meter lebih ya, sudah cukup tinggi, batang juga sudah cukup besar. Ini ada blackthorn oci ya, ini tinggi ya hampir 3,5 meter, ini sudah cukup tinggi oci saya ini ya. Umur tanam 1 tahun. Kemudian ini ada si musangking ya, sobat durian bisa lihat sendiri bagaimana ini kondisi si pohon durian ini cukup bagus, rubus, daun muda ini rata-rata di semua cabang ya. Kita lihat tunas yang tumbuh ini cukup panjang dari cabang primer ini ya. Ini memang rata-rata masih kita temukan banyak si kutu putih ya kawan-kawan sahabat durian. Tetap kita harus melakukan proses perawatan, terutama pencegahan dengan melakukan penyemprotan insektisida dan fungisida nantinya kawan-kawan. Kemudian ini adalah jenis musangking juga sahabat durian, kita lihat sendiri ya. Kondisinya cukup bagus, pertumbuhannya normal. Kita bisa melihat dari keadaan daun yang ada pada pohon durian kita sahabat durian. Lihat ya. Ini rimbun. Ini sudah seperti pohon beringin ya. Ini batang hampir tidak kelihatan nih karena daunnya lebat banget. Sama juga ya masalahnya ini, kalau kita lihat ini ada hama penyerang ya, kutu putih pada daun. Kawan-kawan sahabat durian, kita lihat ada hama kutu putih ya, yang ini. Nah ini ya, ini adalah contoh hama kutu putih. Rata-rata biasanya pada pohon durian, kalau pohon durian kita telat kita lakukan penyemprotan dengan insektisida, biasanya kutu putih ini akan merajalela ya, banyak menyerang pohon durian kita, terutama di daun muda seperti ini. Kita lanjutkan lagi ke pohon durian yang lain. Ini ada oci, kawan-kawan sahabat durian. Pohon durian oci saya ya, tingginya ini sudah mungkin 3 meter up ya. Ini sedang pecah tunas, bahkan ada yang daun muda sudah banyak ya. Kalau kita lihat sama-sama juga ya. Ini yang masih kita temukan di sini adalah si hama kutu putih ini pada daun muda ya. Nanti ini tetap kita lakukan penyemprotan ya untuk mencegah serangan hama si kutu putih. Oke kawan-kawan sahabat durian, cukup sekian dulu ya perjumpaan kita di segmen kali ini.
Dalam proses pengecekan pohon durian pada fase vegetatif, terutama kita ngecek kondisi pohon durian kita, apakah ada hama pengganggu, baik itu di bagian media, di bagian bawah, ataupun di bagian atas, batang maupun daun juga ya, kita cek, sering-sering kita cek. Mungkin cukup sekian dulu perjumpaan kita di segmen kali ini. Kita akhiri dulu. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.